Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Кивӗ Тутайкассинче тата унӑн таврашӗнче карантин йӗркине ҫирӗплетнӗ. Кун ҫинчен калакан йышӑнӑва Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пуш уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче алӑ пуснӑ. Аса илтеретпӗр, шӑпах Кивӗ Тутайкасси ялӗнчи икӗ ҫын Ҫӗпӗр язвипе аптранӑ. Хальхи вӑхӑтра вӗсем больницӑра сипленеҫҫӗ. Ҫак пӑтӑрмах ҫинчен тата мӗн паллӑ? Карантин йӗркин чӑрмавӗсем камсене пырса тивеҫҫӗ? Ыйтусене пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе тӗпчерӗ. Хусамӑра валли памятка вӑл. Мӗнле чирсем мӗн тума юрамасть, мӗнле вӗсем выявляться тӑваҫҫӗ. Сибирский язва пирки. Кивӗ Тутайкасси ялӗнче ятарлӑ тӗрӗслев пункчӗ ӗҫлет. Ун ҫывӑхне килекен кашни ҫыннах транспортах ветеринари службин ӗҫченӗсем чараҫҫӗ. Карантин йӗрки тӑрӑх ҫак ялта выльӑх-чӗрлӗхе пусма, унта аш-какай илсе кӗме те, илсе тухма та юрамасть. Хальлӗхе Кивӗ Тутайкассин чиккисенчен иртме ятарлӑ служба ӗҫченӗсен тата ҫак ялта пурӑнакансен ҫеҫ ирӗк пур. Ҫакнашкал чарусене вӑя кӗртме тивнине халӑх ӑнланупа йышӑнать. Хӑратать пуль, пӗлмесен те эп точно. Хальччен ун пек чирпе чирлесе курман та. Ҫӗпӗр язвин чирӗ Чӑваш Енре 20 ҫула яхӑн пулман. Ҫавӑнпа та ҫак амак икӗ ҫынна ерни ял ҫыннисемшӗн те кӗтменлӗх пулнӑ. Пӗлтӗр курнӑ, пӗлтӗр утӑ кӗртнӗ вӑхӑтра кӑтартрӑм, икӗ пӑру тӑраҫҫӗ унта, ик вӑкӑр. Чипре вӗсем утӑ ҫине тӑраҫ. А кайран ӑҫтан лекнӗ вӑт, нихҫан, нихҫан тухман вӗсем, пӑрусем, вӑкӑрсем. Самые ӗнтӗ аякка тухнисем водовор, кил тухнисем. Все, урӑх нихҫан тухман. Чӑваш Республикин патшалӑх ветеринари службин ертӳҫи Александр Шакин каланӑ тӑрӑх, Ҫӗпӗр язвине икӗ ҫын вӑкӑр пуснӑ чухне ҫаклатма пултарнӑ. Аш-какайпа ӗҫленӗ чухне вӗсем суранланнӑ пулнӑ, ҫавна май чир вӗсем ҫине куҫнӑ имӗш. Шел пулин те пуснӑ какая сутса яма ӗлкӗрнӗ. Хальлӗхе ӑна шыраса тупайман-ха. Пирӗн кунта халь зона тетпӗр, кунта пирӗн эпизоотический очаг. Унта пирӗн килти выльӑхсенчен пӗр вӑкӑр пур, сурӑхсем пур. Усӑм пурте кашни кун усне пӑхаҫ. Чипер чирӗнчен усне пурне те профилактика вакцинацин тунӑ. Ытти хуҫалӑхсене ҫак ялта ним те хӑрушлӑхсем ҫуккӑ. Пуснӑ вӑкӑрӑн юлашкисене, хӳрине тата чӗрнисене кил хуҫалӑхӗнчи тислӗк купи ҫинче тупнӑ. Вӗсене тӗрӗсленӗ, Ҫӗпӗр язви чӑнласах та ҫирӗпленнӗ. Хальхи вӑхӑтра лару-тӑрӑва тӗрлӗ служба ӗҫченӗсем хӑйсен тимлӗхӗнче тытаҫҫӗ, канашлусем ирттерсех тӑраҫҫӗ. Ҫакна та палӑртмалла, ял ҫыннисен сывлӑхне хӑрушлӑх кӳрекен сӑлтавсем ҫук. Эпир пӑхатпӑр, какай кӗрсе ан кайтӑр, ан тухтӑр, пӑхатпӑр, кунта кӗртетпӗр. Ҫав пурӑнакан ҫынсене ҫеҫ. Ҫавӑнпа та, ҫавӑнпа та сӗт пуҫтарма та никам та запрет памасть. Ҫавӑн пекех мӗнле пурӑннӑ, ҫавӑн пек пурӑнатпӑр. Ҫакнашкал инкек урӑх ан тухтӑр тесен Чӑваш Республикин патшалӑх ветеринари службин ӗҫченӗсем выльӑх-чӗрлӗхе Ҫӗпӗр язвинчен вӑхӑтра вакцинаци тутарма сӗнеҫҫӗ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Центовская, Юрий Марков.